Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. 2019 ҫулта Шупашкар 550 ҫул тултарӗ. 20-мӗш ҫулта Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитӗ. Ҫак сумлӑ уявсене Раҫҫей шайӗнче паллӑ тума йышӑннӑ. Ҫавна май паян правительство ҫуртӗнче ӗҫлӗ лару иртрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Уява хатӗрленес ӗҫ мӗнле пырать? Проектсем хатӗр-и? Вӗсене экспертсем ырланӑ-и? Ларура ҫак тата ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Мероприятин тӗп планӗнче Шупашкар сӑн-сӑпатне улӑштарасси, культура, спорт, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав объекчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетесси. Проект сметисене паянах хатӗрлемелле. Уяв валли федераци хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫак майсемпе усӑ курмалла. Шупашкар заливне Хӗрлӗ лапама йӗркене кӗртмелли проектсем паянхи куна та ҫук. Шупашкар хула администраципе строительство министерствине сӑмах лекрӗ. Август уйӑхӗнче концепцин экспертиза тухмалла. 30 культура объектне те реконструкци кӗтет. Кунта истори палӑкӗсем, районти культура ҫурчӗсем кӗнӗ. Уяв программине те хӑйне евӗр тумалла. 2015-мӗш, 16-мӗш ҫулсенче пирӗн пӗлетӗр ӗнтӗ эсир бюджет виҫӗ ҫуллӑха хывӑнать. Ҫавӑнпа та ҫак 2015-мӗш, 2016-мӗш ҫулсенче пире пулӑшу пама шантараҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта вӑл пирӗн 200 миллиона яхӑн федераллӑ бюджетран укҫа килмелле. 2016-мӗш ҫулта вара пӗр миллиард ытла, миллиард та 100 миллион тенкӗ. Паянхи кун тӗлне культура министерстви пире ҫак объектсемпе объектсене юсама пулӑшасси ҫинчен ҫирӗплетсе калать. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗре йӗркене кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Уйрӑмах Мускав кӗперӗпе Мускав проспекчӗ пӑшӑрхантарать. Унӑн концепцине октябрь уйӑхӗ тӗлне татса памалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ку ҫул ҫинче перинаталь тата диагностика центрӗсем пулнине шута илме ыйтрӗ. Юсав вӑхӑтӗнче ҫула пуҫӗпех хупма юраманнине аса илтерчӗ. Ларӑва вӗҫленнӗ май Иван Моторин объектсен планӗсене вӑхӑта тӑсмасӑр йӗркене кӗртмеллине каларӗ. Раҫҫей Финанс министерствине тӑратса укҫа-тенкӗ ыйтӑвне татма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем кулленхи юсавшӑн тата ҫурт-йӗре тытса тӑмашкӑн кашни уйӑхрах укҫа тӳлеҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗ ӑҫта каять? Ҫуртра мӗн юсамаллине унта пурӑнакансем хӑйсем палӑртма пултараҫҫӗ иккен. Кун пирки паян хулари ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Коммуналлӑ пулӑшӑвӗн хакӗсем ӳсеҫҫӗ. Управляющи компани тӗп тӗллевӗ – халӑхӑн шухӑшне пӗр тӗвве пуҫтарасси. Ҫуртра мӗн юсамаллине вӗсем те палӑртма пултараҫҫӗ паллах. Анчах ку сӗнӳ шайӗнче ҫеҫ. Йышӑнӑва пӗр ҫуртра пурӑнакансен тумалла. Ҫурта пӑхса тӑма тата юсама мӗн чухлӗ укҫа пуҫтарассине те ҫынсен хӑйсен татса памалла. Хулипех пӗр тариф лартма ҫук. Ҫӗнӗ ҫуртра юсамалли нимех те ҫук. Киввинче вара пӗрмай ҫӗнетсе тӑмалла. Июлӗн пӗрремӗшӗччен Шупашкарти 263 ҫуртра пурӑнакансен ҫӗнӗ тарифлӑ квитанцисем илӗҫ. Ку мӗнпур ҫуртӑн 10 проценчӗ. Ыттисем хальлӗхе хӑйсен шухӑшне пӗлтерме васкамаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене ерипен туса пыма пулать иккен. Калӑпӑр, кӑҫал ҫуртӑн пӗр пайне, тепӗр ҫул вара теприне юсама пулать. Новоюжный управляющи компани ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракансемпе паллаштарчӗ. Эгер бульварӗнчи 33-мӗш ҫуртра пӳрт тӑррине улӑштармалла пулнӑ. Ҫакна такамсем килсе туса парасса кӗтмен. Малтан пӗр подъезд тӑррине, унтан теприне улӑштарнӑ. Малашне пӑрӑхсене ҫӗнетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Малалла налук тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗх пирки. Июлӗн тӑваттӑмӗшӗнчен предпринимательсене тата юридици сӑпачӗсене ҫӗнӗ йӗркепе регистрацилеме пуҫлӗҫ. Паян интернет чи анлӑ сарӑлнӑ ҫыхӑну мелӗсенчен пӗри. Ун урлӑ килте ларсах тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама документсене кирлӗ вырӑна ҫитерме май пур. Республикӑри налук службинче те халӑха электронлӑ майпа пулӑшу кӳме тӗллев лартаҫҫӗ. Ҫапла майпа черетсене чакарӗҫ. Вӑхӑт та перекетленет, хуравне те кӗске хушӑрах илме пулать. Служба сайтӗнче чылай сервис вырнаҫтарнӑ. Хӑвӑн ӗҫне пуҫла уйрӑмпа ҫынсем час-часах усӑ кураҫҫӗ. Вӑл предпринимательсемпе юридици сӑпачӗсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑм предприниматель е юридици сӑпатӗнче тӑракан ҫын пулас текенсен июлӗн тӑваттӑмӗшӗнчен ҫӗнӗ йӗркепе регистраци тумалла. Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе заявлени формине улӑштарнӑ. Унччен ҫынсем пӗчӗк те пысӑк саспаллисемпе ҫырма пултарнӑ. Халӗ вара ҫӗнӗ йӗркепе пысӑк саспаллисемпе ҫеҫ ҫырма пулать тата хура пастӑпа. Статистика тӑрӑх электронлӑ майпа пулӑшу илес текенсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа хӑвӑн ӗҫне пуҫла уйрӑмпа чылай ҫын усӑ курнӑ. 94-шӗ предприниматель е юридици сӑпачӗ пулас тӗллевпе заявлени ҫырнӑ. Теплерех пӗлес тесен www.налог.ru сайта кӗрсе пӑхма пулать. Унта пирӗн ҫӗнӗ уйрӑм уҫӑлчӗ Государственная регистрация налогоплательщиков ятлӑ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх уйрӑм предпринимательсен те, юридици сӑпатӗнче тӑракан ҫынсен те малашне алӑра пӗр свидетельство ҫеҫ пулӗ. Унччен кашни улшӑну хыҫҫӑн ӑна ҫӗнӗрен пичетлесе кӑларнӑ. Июлӗн тӑваттӑмӗшӗнчен вара кун пирки калакан уйрӑм хут парӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Хуласем хушшинче ҫӳрекен автобуссене документ кӑтартсан ҫеҫ билет сутӗҫ. Халӗ пуйӑс е авиатранспорт ҫинче ҫеҫ мар, автобуссенче те документ кӑтартма ыйтӗҫ. Паспортпа ҫеҫ мар, ҫар билечӗпе те, пенси удостоверенийӗпе те билет сутӗҫ. Документ пуринчен те ыйтмӗҫ. Регионсем хушшинчи ҫул ҫӳреве тухакансенчен ҫеҫ. Автобуспа каятӑр-и, микроавтобуспа-и, пӗлтерӗшлӗ мар. Информаци ют ҫынна лекесрен хӑрамалла мар. Ӑна право хуралӗн тата тӗрӗслев органӗсен ҫеҫ илме ирӗк пур. Унсӑр пуҫне универсиада умӗн кӳршӗ региона та пурне те кӗртмӗҫ, куллен ҫӳрекен рейссемпе тата харпӑр хӑй машинипе килекенсене чармӗҫ. Усӑ курнӑ, ҫунса кайнӑ электричество ламписене тата чӗркемӗлпе ӗҫлекен приборсене пуҫтарма Шупашкарта контейнерсем лартма шутланӑ. Пурӗ хулара тӑватҫӗре яхӑн контейнер вырнаҫтарӗҫ. Кашнине алла яхӑн лампа кӗрет. Вӗсене управляющи компани ҫурчӗсене лартӗҫ. Ҫак тӗллевпе 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Аса илтеретӗп, усӑ курнӑ ҫутӑ хатӗрӗсене пуҫтармалли вырӑнсем 2011 ҫултанпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Пурӗ 5000 ытла ҫутӑ хатӗрӗ пухнӑ. Ӗлӗк Ҫимӗк хыҫҫӑн чӑваш хӗрӗсемпе каччисем вӑййа тухма пуҫланӑ. Уяв Питравчченех тӑсӑлнӑ. Чылай ҫӗрте ҫак йӑла-йӗрке манӑҫнӑ. Тутар Республикинчи Нурлат хулинче вара кашни ҫулах тӗрлӗ регионти чӑвашсем пӗрле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Паянхи чӑваш уявӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Уява тури чӑвашсем Мӑнкун хыҫҫӑн анатрисем ҫимӗк иртсен паллӑ тунӑ. Чылай ҫӗрте вӑл каярахпа Акатуйпа пӗрлешсе кайнӑ. Ҫавӑнпа-тӑр паянхи уяв та Акатуя ҫывӑх. Тутар Республикинчи чӑвашсем пурӑнакан районсем хӑйсен картишӗсене тунӑ. Кашниех ку е вӑл йӑлана кӑтартса пама тӑрӑшрӗ. Пӗрисем ҫӗнӗ пӳрт ӗҫкине, теприсем хӗр ҫураҫнине. Хӑнасем кашнин патне ҫитме тӑрӑшрӗҫ. Вӗсене ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илчӗҫ. Уяв иртекен вырӑна тапӑ е пухӑ тенӗ. Кунта тӗрлӗ ялти ҫамрӑксем хӑйсен юрри-кӗввипе килнӗ. Нурлатри тапӑра та тӗрлӗ регионти 136 коллектив пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш Республикин делегацине Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Олег Мешков тата культура министрӗ Вадим Ефимов ертсе пычӗҫ. Эсир питӗ те хаваслӑ ҫирӗп ҫынсем, мӗншӗн тесен чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем, хӑватлӑ чун-чӗреллӗ ҫынсем эсӗр, мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек аякри ҫул акисем хамӑрӑн культурӑна, хамӑрӑн чӗлхене аталантарса тӑрӑшуллӑ ӗҫлеттӗр эсӗр. Чӑвашсем уява уйрӑмах хаваслӑ ирттерме тӑрӑшнӑ. Ҫапла майпа хӗрӳ тапхӑр умӗн утҫи ҫитиччен вӑй илнӗ, ҫут ҫанталӑк туррисене тав тунӑ. Эй, ырӑ ҫӗр амӑшӗ! Мухтав сана, тӗнчене пултарнӑ аслӑ хӑват! Мухтав сире, вӑй-хал паракан ҫӗрпе пӗлӗт, вутпа шыв. Тайма пуҫ сана, сӑваплӑ, ырӑ хӗвел. Ӑсчахсем 100 тӗрлӗ уяв юррине тупса палӑртнӑ. Ҫак кӗвӗсене урӑх ҫӗрте калама юраман. Тапӑра ҫамрӑкки те, вӗтти те пуҫтарӑннӑ. Пӗчӗккисем айккинчен киленнӗ, ваттисем вара йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑннине сӑнанӑ, хӑйсен вӑхӑтӗнчи юрӑсене аса илтернӗ. Чӑваш вӑййи пирки тӗрлӗ халӑх ҫынни тӗлӗнсе ҫырса хӑварнисем упранса юлнӑ. Вӑйӑ карти паян та, пуян та илемлӗ пулчӗ. Шансах тӑратӑп, ӗмӗтленсех тӑратӑп. Кашни ҫулах ҫак уява пӗрле пурте пухӑнса пӗтӗм тӑванпа, пӗтӗм юлташпа ыр сунса хитре пурӑнма Турӑ пиллетӗр пире. Ку уяв пире питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн авалтан пыракан йӑла уява хутшӑнасси. Пирӗн асаннесем юрланӑ, аттесем юрланӑ, кукамайсем юрланӑ. Пирӗн ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан Мерчен ушкӑн пирӗн мерченлӗх. Асаннесен юррине юрлатӑпӑр эпир. Уявра хӗрсемпе каччӑсем пӗр-пӗрне сӑнанӑ. Хӑйсен туйӑмӗсем пирки те шӑпах ҫакӑнта пӗлтернӗ вӗсем. Хӗрсем илемлӗ юрри-ташшипе, каччӑсем вара паттӑрлӑхӗпе илӗртнӗ. Нурлатра та чӑваш кӗрешӗвне килӗштерекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тутарӗ те, чӑвашӗ те пур кунта. Питӗ пысӑк уяв. Пӗрремӗш раз кунта килсе куртӑм ӗнтӗ. Кун пек праздник пулман, курман. Уяв каҫченех кӗрлерӗ. Чылайӑшӗ кунта ачалӑхри, яшлӑхри тусӗсене, тӑванӗсене курма килет. Сывпуллашнӑ чухне вара вӗсем ҫитес ҫул уяв таппинче тӗл пулма калаҫса татӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫӗнӗ проект пуҫарчӗ. Теплоход ҫинче чӑваш дискотеки иртрӗ. Наци радиовӗ ирттернӗ ташӑ каҫне икҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш ташши, эстрада юррисем, дискотека тӗрлӗ енлӗ пулчӗ. Уява ертсе пыракан Ксения Алексинапа Дмитрий Митяев тӗрлӗ вӑйӑ-кулӑ хатӗрленӗ. Чи маттуррисем парнесене тивӗҫрӗҫ. Типшӗм Сашук, Диана тата Алиса Ахахпи юрӑҫсем уява илем кӗртрӗҫ, халӑха хӑйсен юррисемпе савӑнтарчӗҫ. Дискотекӑна Чӑваш Ен наци радиовӗн итлекенӗсем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Теплоход ҫинчен Дима Митяев Каҫхи микс кӑларӑмра тӳрӗ эфира тухрӗ. Ҫапла канатпӑр эпир ыттисем ӑнсатӑр! Пилӗк кунтан Хусанта Пӗтӗм тӗнчери 27-мӗш Универсиада уҫӑлӗ. Раҫҫей командинче 600 ытла спортсмен. Вӗсен йышӗнче ҫичӗ чӑваш студенчӗ. Ҫӗршыв командине Алина Прокопьева, Наталья Пучкова, Вера Соколова, Марина Пандакова, Ирина Юманова, Кристина Савицкая тата Екатерина Краснова кӗнӗ. Вӗсем спортӑн икӗ енӗпе, ҫӑмӑл атлетика тата ирӗклӗ майпа кӗрешсе тупӑшӗҫ. Алина Прокопьевӑпа Наталья Пучкова 10 000 метра июлӗн ҫиччӗмӗшӗнче парӑнтарӗҫ. Тепӗр пилӗк кунтан вӗсемех ҫурма марафона хутшӑнӗҫ. Вера Соколова, Марина Пандакова тата Ирина Юманова старта июлӗн вуннӑмӗшӗнче тухӗҫ. Ҫав кунах Кристина Савицкая ҫичӗ спорт тӗсӗпе хӑйне тӗрӗслӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑртусем Хусанти тӗп стадионта иртӗҫ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем вара Ак Барс кермене пуҫтарӑнӗҫ. Мероприяти ултӑ куна тӑсӑлӗ. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Екатерина Краснова кавир ҫине июлӗн 14-мӗшӗнче тухӗ. Вӑл 51 килограмлӑ виҫере кӗрешӗ. Транстехсервис, Транстехсервис компани пурнӑҫ таппине туйса Шупашкарта пурӑнакансене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ автомашинӑсемпе тивӗҫтерет. Хальхинче Мазда дилер центрӗ уҫӑлчӗ. Кун пирки кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫӗнӗ автосалон уҫӑлнӑ ятпа юханшыв порчӗ патӗнче уяв иртрӗ. Уҫӑ сывлӑшра ваттисем те, вӗттисем те Мазда машинӑпа тӗплӗнрех паллашма пултарчӗҫ. Тутлӑ шыв, пылак сахӑр мамӑкӗ, шоу-концерт веҫех тӳлевсӗр йӗркеленӗ. Ачасене те кунта кичем мар, вӗсем аниматорсемпе пӗрле савӑнчӗҫ. Чи пӗчӗккисем вара ятарлӑ лапамра тата ӳкерчӗксем сӑрлама пултарчӗҫ. Супӑнь хӑмписемпе киленнӗ вӑхӑтра аслисем концерт курчӗҫ. Иртнӗ ҫул Транстехсервис компани тӑхӑр хулара 50 000 ытла машина сутнӑ. Ку, паллах, туянакансем ҫак дилера шаннине пӗлтерет. Мазда автосалон пуҫлӑхӗ Никита Соломанин пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре Мазда автомобиль туянас текенсем йышлӑ. Ҫакна салона уҫас умӗн ирттернӗ тӗпчевсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Шупашкарти Мазда Транстехсервис автосалонра паянах Маздӑн тӗрлӗ тӗслӗхне туянма май пур. Шоурумра вӗсене кашнине тимлӗн тишкерме май пур. Енчен те туянакана машинӑн тӗсӗ килӗшмесен саккас пама пулать. Икӗ эрнерен кӳрсе килӗҫ. Улттӑмӗш Маздӑн премьери ҫур ҫул каялла пулнӑ. Шупашкара вӑл ҫитнӗ те ӗнтӗ. Чи лайӑх сутӑнаканни вара виҫҫӗмӗш Мазда. Унӑн ҫӗнӗ тӗслӗхӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче килмелле. Шоурумра пӗр харӑс сакӑр машина тӑма пултарать. Туяниччен ярӑнса пӑхса хак пама та пулать. Автоцентрта ӗҫлекенсем мӗнпур ыйтӑва хуравлама хатӗр. Кунта трейд-ин йӗрки пурнӑҫланать. Кивӗ машинӑна хӑварса ҫӗннине туянма пулать. Шупашкарти Мазда Транстехсервис дилер центрӗнче сире яланах хапӑл. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов.